Muy buenas a todos. Esta vez Gearbest nos ha mandado un combo. Se trata del teclado Moto Speed y del mouse Moto Speed. Teclado CK888 mecánico, iluminado y el mouse gamer pues que tiene 800, 1000, 1600 y hasta 2400 dpi, tiempo de vida de 20 millones, bueno, de veces clic. El cable es de verdad largo. Es un mouse iluminado y bueno, esta vez estamos desempacando el genial teclado iluminado que de verdad a mí me gustó mucho. Llegué a tenerle el CK104. Pensé que el CK888 era superior, pero me topé con la sorpresa de que es una versión inferior. Bueno, aquí va el testeo. El, hay sonido cada vez de las teclas. La parte de la luz del bloc mayúscula y del bloc número son cuatro lucecitas. Esta vez estoy probando la parte gaming, por así decirlo. Lo que pasa es que me ilumina las teclas direccionales y el QWE y el ASD del teclado. Ese efecto es genial, ya ustedes ya lo pueden ver. De izquierda a derecha, ese zigzag es muy bueno. Se puede subir y bajar el brillo de la iluminación. El efecto ratio para mí es uno de los mejores también. De verdad que los efectos de iluminación del teclado me encantan. El típico, o bueno, perdón, la típica tecla FN y ni hablar, ese es el full para mí. Gearbest me ha cumplido otra vez. De verdad, muchas gracias Gearbest.